Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq tae pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saflar ghawrmawr laer mr dawq ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae paraer tawf ma. Sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv mae. Mirnan-aq, nuirmanq ya-eu, nuigaq anr-eu, nuima keuv-eu, nuimuiq muiq-eu heu oeq jeq-anr taf-eu deuq maeqdzeur yaf-eu ma. Iqnan-aq, ngaq jeq tiqjeq nuijer jer-eu jeq-anr nae jawrdav ma. Nuijer jer-eu jeq-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq saevdzeuf muiq-awr, yawmuiq jeq ghawqmyani mr-eu mirnae, aqcawq caw tae lar-eu mae. Aqcawq tsawrhaq hawr-eu armaf armur ghawqmyani-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu gar noeqpoeq-awr, yawzeu baw-eu lafkhoer caw tae mawf-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Heutiv-anr lekeuv-euq sheuqghae-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Yawcuiv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuijer jer-eu heu ngaq jeq-eu lafkhoer dzawgeuf duq ngaq jeq tiqjeq-aq, 1 Saqmeuqlav yawhuiq 3 yawnyir 19 hawr-eu 20, yawhuiq 3 yawnyir 19 hawr-eu 20-anr keuvni hawsher. Saqmeuqlav yawnyir ghae ngae nae Miqyaer-euq tersar narhaq jawr taq-awr, nuima khaqduq ni ghae-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeqpeuq aerpeuq-eu mae. Pirma Erli garkawv maqaer, sanqpaq Sawrluv dzoeqdzaq yurpar-awr, Daqbi-anr tsaqtsov-eu cir saevdav-euq maqaer, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq mrpeuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Saqmeuqlav-anr aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu tiqjeq-aq, aqyawf-euq daefzir lafkhoer, tiq, Miqyaer-anr sarjax yif-eu mae. Nyiq, shawrjaev ni daef-awr dawrcoeni mr-eu mae. Smr, sheuqghae-eu tsawrhaq laeqhmq yaf-eu mae. Teugar durni, sheuqghae-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq mrpeuq-awr, Miqyaer-anr sarjax yif-awr, shawrjaev ni dawrcoeni daef-awr, yawqha lof-aer sheuqghae nyani, sheuqghae-eu tsawrhaq sheuqghanr yaf-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Morseq sheuqghae-eu ardeuv artiv gorler-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 24, 29, yawhuiq 11 yawnyir 24 hawr-eu 29 lafkhoer aer-eu, Morseq jan-eu mirnae, aqyawf huiqlar ngae, sanqpaq Paqlawr-euq aqbur-euq aqli laer kur gar maqpar daq ni, iqbax lafkhoer tiqkhaeq laqkhaq caer-eu navmaqtser, Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq daq mawf-eu mae. Kali-euq gharduq khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu jeq-aq, Irjirtuv mirkhanq-euq pyurshuir myawqganq navmaqtser arpoeq khavjaeq mae laer aqyawf noeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqkar ya-eu lafsawq-anr khawtsov taq-euq mae. Aqyawf jan-eu mirnae, sanqpaq Paqlawr nuima paer gar maqguv ni, Irjirtuv mirkhanq-anr nae dov-ir-euq mae. Maqmawr nya-eu Miqyaer-anr mawr-euq lof-aer aqyawf nuima yif-eu mae. Morseq jan-eu mirnae, daefbae bae le-euq zaqdeuq-anr saef-eu ghaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr laf maqya keuvni, Baqsaqkaq bawq-iq ghae-awr siq juif saeq taq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq jan-eu mirnae, guicor ni ghae-eu mirtsaq khoertav can-eu lof-aer, irner ner-eu iqmalavshav-anr caev-euq mae. Aerkhawf, Irjirtuv tsawrhaq deuq tiq ghaq-iq maqcaev dov nya-aer, ircuf nae danqpymq saef jir-euq mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq guirdeuv dan naeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Morseq sheuqghae-eu ghaq geuf-eu tiqpov taef-aer, gordzaeq dzaeq-eu artiv-anr sheuqghae-eu maqngeur-a. Awqdzaeq dzaeq-eu tiv-anr nae ardanq bae-euq mae. Tiq, nuirmanq ya-eu mae. Nyiq, nuigaq anr-eu. Smr, nuima keuv-eu. Oeq, nuimuiq muiq-eu. Ngaq, nuijer jer-eu. Morseq sanqpaq Paqlawr-euq nymr-anr huiqlar-awr, tsawrmyanr dov-awr myavpyawq narmaer jav-euq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 10, yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, aqli khoerli huiqlar ngae, sanqpaq Yaqmiq jawrgar sheuqghae naeq-eu mae. Sanqpaq Yaqmiq khoerghaq aqli khoerli-anr aqyawf-euq aqli tiq ghaq lof-aer cu geuf-eu mae. Sanqpaq-euq Yaqmiq aer-eu, Ngaq nae aqli heuli-anr ircuf lafkhoer nae gheufdov-euq mirnae, Morseq laer myanrnaeq ma laer sanqpaq-euq Yaqmiq aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuigaq anr-eu Morseq, aqyawf-euq tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nuigaq anr duidui-awr cawba mawf-eu mae. Morseq huiqlov lar ngaejawr, aqyawf-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Heqbyaer tsawrhaq deuq jawrgar doedoe-aer canhaw-ir ngae, aqyawfmaf-anr khaeq-awr myawqkhav bimrluf gar yamawr-euq mae. Tiqnan-aq, Irjirtuv tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq tsawrjeuq Heqbyaer tsawrhaq tiq ghaq-anr saef-eu gar aqyawf yamawr-euq mae. Morseq jawqjawq-aer haw-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr gar yamawr ngae, Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-anr saef-awr, karshuif lafkhoer beuq panq yaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Morseq yawqha-euq tsawrjeuq-anr cawba-eu laer teulof-aer janr-euq mae. Smr jeq tiqjeq, nuima keuv-eu Miqyaer Morseq-anr kur ngae, Morseq Miqyaer-anr caw pyaer pyaer-eu khawf, arsaq saqlar ngae-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bibuq ir-eu mae. Khoerngae, Irjirtuv-euq sanqpaq khoerghaq manqloq nya-eu deuq khawr-eu yaqsiq nuiganr anr duidui-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq kur uiq-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq khawf, aqyawfmaf-euq manqloq loq-eu tsawrganr-anr ghoe-awr, Aqloq nae mr-euq lof-aer mr maeqnaeq nya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, nuimuiq muiq-eu Morseq sheuqghae-eu tsawrhaq 70 ghaq tserdov-awr, Yawrsuv sheuqghanr sheuqbymr yaf-euq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 1, yawhuiq 18 yawnyir 1-anr nae hawghae-iq sher. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 27 yawnyir 20 khawr 29, yawhuiq 27 yawnyir 20 khawr 29-anr keuvni hawsher. Morseq Sanqpaq Miqyaer nae kharaer naeq-eu lof-aer, Morseq Yawrsuv-euq uqduq-anr aqlaf bafdav-awr, aqyawf-euq danyar gar bimr yaf-eu gharduq tserdov naeq yaf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, nuijer jer-eu aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, nuimuiq putsov nuijer khanqdzaq laer jav mae. Teugar durni, Morseq-aq, nuimuiq putsov-eu taef-aer maqngeur-eu, nuijer khanqteq-eu tsawrhaq lof-aer khawf pyeuf-eu mae. Nuima ghanr-awr dawqghof dovcoer-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, 2 lam ghaq dzaeq-eu tsawrhaq deuq sheuq-awr, bawrtsanq bawrdanr lafkhoer 40 khof byanni cannya-euq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 1 ghawr 35, yawhuiq 32 yawnyir 1 ghawr 35-anr keuvni hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq ardeuv artiv gorler-eu siq jeq jav mae. Nar-aq sher, tiq tiqjeq-aq, sheuqghae-eu ardeuv artiv ngaeq-aer gorler nar, ngaeq-aer aryamq ya zmq mae. Nyiq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu ardeuv artiv ngaeq-aer gorler nar, ngaeq-aer daefzir ya lawrnaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, sheuqghae-eu ardeuv artiv ngaeq-aer gorler nar, ngaeq-aer sheuqghae nya dzaeqlar-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu ardeuv artiv ngaeq-aer gorler, ngaeq-aer bawle yale-awr, ngaeq-aer mrdov shardov lafnya dzaeqlar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu ardeuv artiv gorler-eu naeq-aer, lafov jav-eu tiv-anr maqkhawf ni maqya byaerdzae-a. Kof jeq tiqjeq, sheuqghae-eu tsawrhaq yawqjawr navluf-aer yawqha-euq tsawrhaq naeq-aer artiv tiqtiv-anr taef-aer yajawr-eu maqngeur-a. Siq jeq tiqjeq, yawqha sheuqghae-eu artiv gorler-eu naeq-aer, sheuqghae-eu tsawrhaq yawqghaq yawqkhawf sheuqdav lef-awq. Sheuqghae-eu tsawrhaq ardeuv artiv-anr aqjox-aer dav gor ler nya ta. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer ymq nya dzaeq-eu gar mrmuiq mrluiv nya dzaeq-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf laer Miqyaer-anr tanqshar-awq. Nyiq jeq tiqjeq, aqcawq naeq-aer cawqcawq taf nya dzaeqlar, mr dzaeq nya dzaeqlarni laejae-awq. Smr jeq tiqjeq, nawr cawqcawq luf-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer guiqlanq pyeuf-awr lavpoeq naeq nya paq nga laer haw-awr guiqlanq pyeufnaeq-awq. Oeq jeq tiqjeq, nawr guiqlanq pyeufnaeq nya paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr tsaqtsov-awr daefzir lawrnaeq-awr lavpoeq lavpar naeq-awq. Ngaq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer sheuqghanr paq nga laer garma povduq-awr sheuqghanr nya dzaeqlar-awq. Kof jeq tiqjeq, maeqhu paw leganr ghae lef nya paq-aer ghae-eu sheuqghae-eu tsawrhaq-anr aryamq bif-awr sheuqbymr naeq-awq. Siqjeq tiqjeq, sheuqghae-eu tsawrhaq yawqghaq yawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer daef-awr bi hawgeuf-awr bi dzawgeuf-awq. Yaeq jeq tiqjeq, mirtsaq khoertav nae pyurshuir navmaqtser poeqdzaeq-eu-aq, tsawrhaqzaq mae laer taqngaer. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima ya'anr mae. Mirtsaqzaq-euq sanqpaq deuq-aq, mirtsaqzaq-anr uvlanr-awr, aqyuif geuf-eu deuq-aq, aqcawq-anr yawkhav-aer janrnaeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaq geuf-eu sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaqzaq sheuqghae-eu tsawrhaq deuq lof-aer maqya durler-a. Mirtsaqzaq sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, baoq anr-awr myavpyawq navmaer jav-awr, aqcawq-euq khoertav yajawr gar taef-aer sharnoeq-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, aqjox-aer yamr-eu garkawv Yeqsur kuirlaf zaqkhav geufmaeq naeqtaq-euq mae. Teumirnae, sheuqghae-eu tsawrhaq Yeqsur-euq paeqyar-anr yatof mae. Tser mr-eu smr jeq jav mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 1, yawhuiq 4 yawnyir 1-anr nae hawghae-iq sher. Tiq tiqjeq-aq, yawkuir pov-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawsar tov-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawkawr-aer geufmawf-eu jeq mae. Yawkuir pov-eu jeq-aq, yawqha-euq yawmawf-anr dawqpoeq taq-euq mae. Naef Saqdaq Yeqsur-anr nawr aqdir Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, khaqlo kaqmur lavpyeuf-awr dzaq-awq laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, yawqha-euq yawmawf lof-aer maqmr-eu uqtaf, naef Saqdaq aer-eu lof-aer maqnar hageuf-a. Shaqkhawf, Miqyaer nuima tsaqni shaq-awr, Miqyaer dawq narhaq geuf ma laer noeqcaev taq-euq mae. Tser mr-eu nyiq jeq tiqjeq, yawsar tov-eu jeq mae. Aqcawq nae biciq poeq-awr bija ceuq mawf-eu mae. Naef Saqdaq Yeqsur-anr uqduq tanqnymr-euq khaqboeq-anr sheuqdav taq-awr, heugar nae cawka ghae-awq. Mqtav ghaqkhaer nawq-anr ciq taef-a laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur naef Saqdaq-eu dawq maqnarhaq-a. Heupov nyiq pov tiqpov mur-eu mae. Smq pov tiqpov, yawgor-eu gawqjawq tiqjawq-euq uqduq sheuqdav lef-awr, mirtsaq khoertav kharjav-eu mirkhanq dawqtawvluf khawr-eu mirtsaq-euq khanqsaer dawqtawvluf aqyawf-anr bimawr-awr, ngaq-anr uqduq tanqnaeq laf nar, heudeuq dawqtawvluf nawq-anr bif ma laer murjur jur-eu heupov smq pov mae. Yeqsur maqnar hageuf-a. Aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, myavpyawq navmaer jav-awr, aqcawq nae biciq poeq-awr bija ceuq-eu laer oe-euq maqngeur-a. Aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr, iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer oe-euq mae. Tser mr-eu smr jeq tiqjeq, yawkawr-aer geufmawf-eu baoq anr-awr huiqmawf manrmawf-eu jeq mae. Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr nae, naef Saqdaq-anr ghaqler-awr, mq khoertav-euq baoq khawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq dawqtawvluf, Yeqsur nae naef Saqdaq-euq aqlaf-anr nae yakhof jir-euq mae. Teumirnae, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer yani khaqmae yawqmae navluf, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer sarkir yakamq-eu mae. Yeqsur-aq, kuirlaf zaqkhav geufle-awr, kamq shir-awr ghofdaef lar-awr, naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mirnae, mq khoertav-euq baoq, mirtsaq khoertav-euq baoq dawqtawvluf aqyawf-euq aqlaf-anr jav-awr, aqkar yarkhaq dar-eu ghaq khawf aqyawf mae. Teumirnae, sheuqghae-eu deuq khawf, Yeqsur lof-aer kuirlaf zaqkhav yageuf mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 1 hawr-eu 20, Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 1 hawr-eu 20-anr keuvni hawsher. Yeqsur aer-eu, Tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-euq lafkhoer, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima anr-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur gaq-awr kuirlaf geuf-eu mae. Gaq-awr uvlanr-euq mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq-anr aqyawf gaqluf mae. Zifdan ni gaqluf mae. Aqyawf-euq tsawrhaq-anr gaq-eu arsaq saqngae keuvni zifdan ni gaqluf mae. Aqjox-aer doer khawf gaqluf mae. Aqyawf-anr anqdzaq-eu Yurdav-euq aqkuir-anr khawf juif shawr naeq-eu mae. Yawqha gharduq maqshar noeq ni gaq-eu mae. yawqha yashir-eu aryamq paelar duidui-eu khawf, zifdan ni ghoer-awr gaq-euq lafkhoer kuirlaf zaqkhav geufnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geufnya-eu-aq, nuima yawif mirnae geufnya mae. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer yawqjeq navluf ngaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq laf jir-euq mae laer aer-eu mae. Tiq, Yeqsur-aq, yawqha aqsurghaq le laer siqnya khawf, yawqha kharjav-eu jeq-anr yanyaef taeqtaq laer maqnoeq-a. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer khaer-eu mirnae mr-eu ma laer siqduq-awr, sarjax yif-eu lafkhoer nuima keuv-awr mr-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Yeqsur maeqhu paw aqjeq keuvle-eu laer siqnya khawf, maqyanr pawrni keuvle-eu jeq-anr khageuf coer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, zifdan ni ghae-eu tsawrhaq taef-aer aqlaf cawqja ghae-awr, gar yawhuiq yawmuiq-aer mrnya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, zifdan ni ghae-eu tsawrhaq taef-aer narkhan mrkhof-awr, gaqawv-awr gar yawyaq yawnyir-anr laqkhaq tiq caer mrnya-eu mae. Kuirlaf zaqkhav geuf-eu-aq, yawzif yif-eu gar nae baelaf nya-eu mae. Maqyif-eu tsawrhaq kuirlaf zaqkhav maqgeuf nya-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.